Creí que mi vida era un guión predecible, escrito en las calles empedradas de Madrid. Hasta que el sobre llegó y lo abrió todo como un cuchillo oxidado en la carne. Mi padre. Alberto. El hombre que me enseñó a patear un balón en el Retiro y a ignorar las miradas de los vecinos. No era un hombre, era una mujer atrapada en un cuerpo equivocado. Y su confesión póstuma me dejó sangrando en el suelo de mi piso en Malasaña. ¿Y el regalo? Dios. Ese regalo no era un reloj o una foto enmarcada. Era una caja de Pandora que me obligó a mirarme al espejo y odiar al chico que me devolvía la mirada. Porque revelaba que yo, Rubén, había estado mintiéndome toda la vida sobre quién amaba de verdad. El sol de la tarde se filtraba por las persianas rotas de mi apartamento, tiñendo el suelo de rayas doradas que parecían burlarse de mi caos interior. Tenía 28 años. Un trabajo anodino en una agencia de marketing en Gran Vía, donde pasaba las horas editando campañas para marcas que vendían felicidad en botellas de colonia. Mi novia, Laura, era el pegamento que mantenía unida esa fachada, rubia, risueña, con una risa que llenaba los silencios incómodos en las cenas familiares. Vivíamos juntos desde hacía 2 años. En un piso alquilado que olía a café quemado y a promesas de futuro. Pero esa mañana, el cartero había traído el sobre. Certificado. Con el sello de un notario de Lavapiés. Para Rubén Morales. De parte de Alberto Morales. Fallecido. Lo abrí con manos temblorosas. Sentado en el borde de la cama deshecha. La carta era breve. Escrita en la letra angulosa de mi padre. Esa que siempre había visto en las notas de la compra o en las postales de sus viajes solos a la costa. Hijo. Si estás leyendo esto. Ya no estoy. Nunca fui el padre que merecías. Me llamo Alba en mi corazón. Siempre lo fui. ¿Transgénero? Rubén. Escondido por miedo a perderte a ti y a tu madre. Pero el regalo en la caja adjunta es para ti solo. Úsalo para ser libre. Como yo nunca lo fui. Te quiero. Alba. El mundo se inclinó. Mi padre. ¿Alba? Recordé las noches en que lo veía mirarse en el espejo del baño. Con los ojos perdidos. Fumando un cigarro a escondidas. Pensé que era estrés del trabajo en la imprenta. O la soledad después de que mi madre nos dejara por un tipo de Barcelona cuando yo tenía 10. Pero esto era un terremoto que removía cimientos que ni sabía que existían. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. No de tristeza pura, sino de una rabia sorda. Como si me hubieran robado la infancia entera. ¿Por qué ahora? ¿Por qué en una carta fría? ¿Después de su infarto en el Hospital de la Paz? Laura entró entonces. Con su bolso colgado al hombro. Lista para ir al trabajo. Rubén. ¿Qué pasa? Pareces un fantasma. Le pasé la carta. Y su rostro se descompuso en una máscara de confusión. ¿Trans? ¿Tu padre? ¡Ay! Amor. Lo siento tanto. Me abrazó. Pero su cuerpo se sentía ajeno. Como un traje que no me quedaba. La dejé ir. Murmurando excusas sobre un día libre. Solo en el piso. Saqué la caja del sobre, pequeña. De madera gastada. Con un candado que se abrió con la llave adjunta. Dentro. Un fajo de cartas amarillentas. Fotos Polaroid desvaídas y un reproductor de casetes antiguo. Con una cinta etiquetada para Rubén, la verdad que duele. No lo reproduje ese día.
Lo guardé en el cajón de la mesita. Como si ignorarlo lo hiciera desaparecer. Pero Madrid no espera a nadie. Salí a la calle. El bullicio de Malasaña me golpeó como un puñetazo, grafitis en las fachadas. Parejas besándose en las esquinas. El olor a churros fritos del bar de la esquina. Caminé sin rumbo hasta el Retiro, donde mi padre y yo solíamos correr los domingos. Me senté en un banco junto al estanque, viendo a los patos deslizarse indiferentes. ¿Cómo se siente uno cuando el pilar de tu vida se desmorona? No era solo el secreto de mi padre, era el mío propio. El que había enterrado bajo capas de normalidad. Porque yo sabía, desde los 16, que las miradas que lanzaba a los chicos del equipo de fútbol no eran solo admiración. Eran hambre. Regresé al piso al atardecer. Exhausto. Laura había cancelado su reunión y cocinado paella. Su plato estrella para consolar. Háblame. Rubén. ¿Qué hay en la caja? Negué con la cabeza, sirviéndome un vaso de vino tinto de la bodega de mi padre. Nada importante. Solo recuerdos. Mentí. Y el peso de esa mentira se sumó al de la carta. Esa noche, en la cama, su mano sobre mi pecho se sintió como una carga. Me excusé con el cansancio y me di la vuelta, soñando con ojos azules que no eran los de ella. Los días siguientes fueron un borrón de rutina fingida. Fui al entierro en el cementerio de la Almudena. Solo porque la familia se había distanciado tras la muerte de mi madre. El ataúd era de roble simple. Y el cura murmuró plegarias que sonaban huecas. No había flores. Solo un ramo de margaritas que yo traje. Porque recordaba que a mi padre le gustaban. Alba. Susurré al oído del féretro, probando el nombre como un veneno dulce. Nadie me oyó. Nadie sabía. De vuelta en Madrid, el secreto empezó a filtrarse en mis venas como veneno lento. En el trabajo, mis colegas hablaban de fútbol y de ligues. Y yo asentía. Pero mi mente vagaba a la cinta. Una noche, después de unas cervezas en el bar El Tigre con amigos, volví borracho y la reproduje. La voz de mi padre no. De Alba llenó la habitación. Ronca y temblorosa. Rubén. Si eres como yo, sabrás lo que es esconder el alma. Yo amé a un hombre una vez. Antes de ti. ¿Y tú? Tú llevas eso en la sangre. No lo niegues. El regalo son las cartas de él. Léelas. Sé libre. El casete se detuvo con un clic. Y yo vomité en el baño. No por el alcohol, sino por la verdad que me escupía en la cara. ¿Gay? ¿Yo? No. Imposible. Laura era mi ancla. Pero las fotos en la caja contaban otra historia, mi padre joven, con peluca y maquillaje borroso, abrazando a un tipo moreno en una playa de la Costa Brava. ¿Y entre las cartas? Una dirigida a mí, hijo. Tu madre lo sabía. Me obligó a enterrarlo todo por ti. Pero ahora. Vuele. Lloré hasta el amanecer. El sol naciente pintando las paredes de mi piso como sangre diluida. Madrid despertaba ajena, con sus metros atestados y sus terrazas llenas de risas. Yo, en cambio, me hundía en un pozo donde el aire era espeso de dudas. ¿Cómo contarle a Laura?
¿Cómo enfrentar a un mundo que... ¿En España? ¿Dices ser tolerante pero aún susurra maricón en las sombras? El legado de mi padre no era solo su verdad, era el espejo que me obligaba a romper el mío. La rutina se convirtió en mi cárcel dorada. Un ciclo de mañanas en el metro de Sol, donde los cuerpos se rozaban anónimos. Y yo evitaba las miradas que me aceleraban el pulso. Laura notaba mi distancia. Mis excusas para no tocarla. Pero lo achacaba al duelo. Es normal. Amor. Tu padre era todo para ti. Decía, acurrucándose contra mí en el sofá. Viendo series en Netflix sobre amores imposibles que nada tenían que ver con el nuestro falso. Yo asentía. Pero mi mente estaba en la caja. En esas cartas que releía a escondidas en el baño del trabajo. Con el agua corriendo para ahogar los sollozos. Alberto Alba había sido un padre distante pero sólido. El tipo que te lleva a ver el Real Madrid en el Bernabéu y te enseña a cambiar una rueda pinchada en la M30. Nunca hablamos de sentimientos, los hombres no lloran. Decía. Con esa mandíbula cuadrada que ahora entendía como una máscara. Mi madre. Carmen. Se fue cuando yo tenía 10. Harta de sus silencios. De las noches que él pasaba trabajando tarde. Tu padre es un iceberg. Rubén. Todo bajo la superficie. Me dijo una vez. Antes de cerrar la puerta con su maleta. Yo la odié por abandonarnos. Pero ahora veía el rompecabezas, el iceberg era Alba. Congelada por el miedo a una España que... ¿En los 80? Aún lamía las heridas de Franco. Vivíamos en un piso humilde en Chamberí entonces. Con vistas a la calle Fuencarral. Donde los domingos solía a cocido y a misas lejanas. Yo crecí jugando en los parques. Besando a chicas en las fiestas del colegio. Pero siempre con un vacío. Un tirón hacia los chicos que corrían más rápido. Que reían con esa despreocupación que yo envidiaba. A los 17. En una noche de San Fermín en Pamplona con amigos. Besé a un torero aprendiz detrás de la catedral. Fue eléctrico. Prohibido. Y al día siguiente lo borré como un error. Fue el vino. Me dije. Pero la caja de mi padre lo resucitaba todo. Una tarde. Después de una reunión donde mi jefe me felicitó por una campaña hetero-friendly para una marca de ropa interior. Salí a fumar en el callejón detrás de la oficina. Allí estaba él, Javier. Un compañero freelance que había visto en un par de eventos. Alto. Con barba incipiente y ojos verdes que cortaban como vidrio. Rubén. ¿Todo bien? Pareces perdido. Su mano en mi hombro fue un chispazo. Balbuceé algo sobre el duelo. Y él asintió. Ofreciéndome un cigarro. Hablamos de Madrid. De cómo la ciudad te traga si no la enfrentas. Yo salí del armario a los 20. Duele. Pero libera. Dijo. Exhalando humo hacia el cielo plomizo. Lo miré. Y por un segundo. Quise contarle todo, la carta. La cinta. El beso fantasma de mi juventud. Pero me tragué las palabras. Como siempre. De vuelta en casa. Laura me esperaba con cena, tortilla de patatas y ensalada. Su forma de decir estamos bien. Cenamos en silencio. El tintineo de los cubiertos como un reloj marcando el fin. Rubén. ¿Has pensado en terapia? Por lo de tu padre. Su preocupación era genuina. Pero me hería como sal en la herida.
¿Terapia? ¿Para qué? ¿Para fingir que todo está normal? Las palabras salieron afiladas. Y ella se encogió. No finjas conmigo. Algo más pasa. Me levanté, dejando el plato a medias. Y me encerré en el baño. Allí, con la puerta cerrada, saqué el móvil y busqué Comunidades LGBT Madrid. Pantallas de colores, bares en Chueca. Grupos en Facebook. Historias de chicos como yo. Cerré la app. El corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Los días se volvieron un goteo de tensiones. En el trabajo, Javier empezó a rondar, un café compartido aquí. Un chiste sobre el tráfico allá. Su presencia era un imán. Y yo me odiaba por notarlo. Una noche, Laura y yo fuimos a un concierto en la Riviera. Sudor y luces estroboscópicas en el aire denso del río Manzanares. Bailamos. O lo intentamos. Pero mi cuerpo se sentía torpe. Desconectado. Vi a Javier en la multitud. Con un grupo de amigos. Y nuestras miradas se cruzaron. Sonrió. Y yo aparté la vista. Arrastrando a Laura hacia la barra. Estás raro, murmuró ella. Pidiendo un gin tonic. Solo cansancio. Mentira número 1000. La Vica CHAM crecía como una tormenta en el horizonte de la Sierra de Guadarrama. Llamadas de tías lejanas preguntando por el pobre Alberto. Vecinos en el portal cuchicheando sobre el entierro discreto. Era un hombre recto. ¿Qué le pasó? Yo sonreía. Respondía con monosílabos. Pero por dentro bullía. ¿Recto? Mi padre había vivido una vida de mentiras por mí. Por la familia. Por una sociedad que en Madrid, con sus PRI de multicolores, aún juzgaba en voz baja. Y yo hacía lo mismo, fingiendo ser el hijo heterosexual. El novio perfecto. El madrileño normal. Una semana después del entierro. Recibí un paquete, fotos de familia que una prima había encontrado en la casa de mi padre en Vallecas. En ellas, Alberto joven. Con mi madre. Riendo en una verbena del Pilar. Pero en el reverso de una nota garabateada, Alba. No lo hagas. Piensa en el niño. Mi estómago se revolvió. Alba. Mi madre lo sabía desde el principio. ¿Y yo? ¿Había sido un estorbo para su libertad? Esa noche, discutí con Laura por primera vez en serio. Dime qué pasa. Rubén. ¿Es otra? ¿Es el trabajo? Lágrimas en sus ojos azules. Y yo. Acorralado. Grité, ¿es todo? Mi padre no era quien creía. Y yo. Yo no soy quien crees. Silencio. Ella se sentó. Pálida. ¿Qué quieres decir? No respondí. Me fui al balcón. Mirando las luces de Madrid parpadear como estrellas falsas. El humo del cigarro se enredaba en mi aliento. Y por primera vez, admití en voz baja, soy gay. Laura. O algo así. Lo siento. Ella no gritó. Solo lloró. Suave. Como lluvia en las tejas de Toledo. Lo sabía. Tus ausencias. Tus miradas perdidas. Pero. ¿Por qué no me lo dijiste? Porque el miedo es un ladrón. Pensé.
Porque el legado de mi padre era enseñarme a enterrar verdades. Nos abrazamos esa noche. No como amantes, sino como náufragos en la misma barca hundiéndose. Madrid dormía abajo. Indiferente. Con sus secretos propios en cada portal. Pero el pozo se profundizaba. Javier me escribió al día siguiente: oye, si necesitas hablar. Estoy en Chueca este finde. Dudé. El pulgar sobre el teclado. ¿Y si respondía? ¿Y si eso rompía todo? La cinta de mi padre resonaba en mi cabeza: sé libre. Pero la libertad. ¿En esta ciudad de contrastes? A veces sabe a hiel. El silencio entre Laura y yo se volvió un huésped permanente. Un fantasma que rondaba las habitaciones de nuestro piso. Susurrando en los rincones donde antes reíamos. Ella no me pidió que me fuera, en cambio. Cocinaba porciones dobles. Como si alimentarme pudiera curar la grieta que se abría entre nosotros. Tomémoslo día a día, dijo una mañana, mientras untaba mantequilla en una tostada con tomate. El desayuno típico madrileño que ahora sabía a cartón. Yo asentí. Pero mis ojos evitaban los suyos. Fijos en el horizonte de tejados desde la ventana de la cocina. El trabajo se convirtió en mi refugio precario. En la agencia. Las pantallas parpadeaban con anuncios de viajes a Ibiza. Parejas besándose en playas blancas. Y yo editaba frames con manos que temblaban. Javier notaba mi turbulencia, un día. En la sala de máquinas de café. Me arrinconó con gentileza. Rubén. Pareces un toro en la plaza. Listo para embestir. ¿Quieres ventilar? Su voz era cálida. Como el sol de la castiza en verano. Dudé. Pero algo en su mirada, esa comprensión sin juicio, me rompió. Mi padre murió. Y dejó. Una bomba. Le conté lo esencial: la carta. El nombre Alba. El casete. Omití lo mío. Pero él lo intuyó. Ser trans en su generación. Debió de ser un infierno. Mi tío lo es. Vive en Barcelona ahora. Feliz por fin. Pero el precio. Se cayó. Sirviéndome un café solo. El precio es alto. ¿Y tú? ¿Estás bien? Su mano rozó la mía al pasarme la taza. Y el contacto fue como un rayo en la tormenta, breve. Pero iluminando todo. Me aparté. Murmurando gracias. Y volví a mi escritorio con el corazón desbocado. Esa noche. Solo en el piso, Laura en una clase de yoga en el centro. Reproduje el casete de nuevo. La voz de Alba llenaba el aire viciado: Rubén. Las cartas son de Miguel. El hombre que amé en los 70. Nos conocimos en una manifestación contra el franquismo. En la Puerta del Sol. Él era poeta. Yo era Alba en secreto. Tu madre me encontró con él una noche. Y todo se rompió. Pero Miguel dejó esto para ti. Por si heredas el fuego. El clic. Y luego estática. Saqué las cartas, páginas mañoseadas. Tinta desvaída. Miguel escribía de amores robados en callejones de Malasaña. De besos que sabían a revolución y a miedo. Si lees esto, chico, significa que Alba te lo contó. Sé valiente. El amor no es un crimen. Lloré. No de pena, sino de una envidia feroz. Ellos habían vivido.
Aunque a pedazos. Yo. En cambio, me pudría en la negación. Al día siguiente. Respondía Javier, sí. Chueca este sábado. Necesito aire. El mensaje enviado fue un salto al vacío. Y el pánico me invadió como un mareo en el funicular de Montjuic. El sábado llegó con un sol implacable. El tipo que hace que Madrid huela a asfalto caliente y a flores de jacaranda. Quedé con Javier en la plaza de Chueca, donde las terrazas bullían de vida, drag queens con tacones imposibles. Parejas del mismo sexo tomados de la mano. El arco iris pintado en cada esquina. Él llegó en bici, con una camiseta ajustada que marcaba sus hombros. Y una sonrisa que desarmaba. Rubén. Vamos a pasear. Que esto es mejor que terapia. Caminamos por las calles estrechas. Pasando por el mercado de San Antón, donde compramos cañas de cerveza fría y pinchos de tortilla. Hablamos de todo y de nada, del tráfico en la Castellana. De la última peli de Almodóvar. De cómo Madrid te obliga a ser auténtico o te escupe. En un banco del Jardín de las Vistillas. Con vistas a la Almudena brillando al sol. El tema salió solo. ¿Sabes? Cuando salí del armario. Mi familia en Toledo me dio la espalda un tiempo. Pero aquí. En esta ciudad. Encontré mi tribu. Su rodilla rozó la mía. Casual. Pero intencional. Yo tragué saliva. Mi padre. Alba. Me dejó un mensaje. Dice que quizás yo soy como él. Como Miguel. Las palabras colgaban en el aire. Pesadas como el calor. Javier me miró. ¿Serio? ¿Y lo eres? El silencio se estiró. Roto solo por el rumor de un metro subterráneo. Creo que sí. Pero tengo miedo. Tengo a Laura. Una vida. Él asintió. Sin presionar. El miedo es el primer paso. El resto viene solo. Me tomó la mano. Y no la retiré. Fue el primer toque honesto en años, dedos entrelazados. Piel contra piel. Bajo el cielo azul de Madrid. No besamos, no hacía falta. Ese gesto era una promesa. Un puente sobre el abismo. De vuelta en casa. Laura me esperaba con maletas a medio hacer. Necesito espacio. Rubén. No te odio. Pero esto. Duele. Lágrimas en su rostro. Y en el mío. Nos abrazamos en el umbral. Oliendo a su perfume vainilla que ya no me excitaba. Lo siento. Te mereces alguien que te ame de verdad. Ella se fue a casa de su hermana en Usera. Dejando el piso vacío. Eco de mis pasos solitarios. Sola en mi cabeza. La Vica CH se acumulaba como nubes antes de la lluvia de otoño. Llamadas ignoradas de tías preguntando por el novio perfecto. Miradas en el súper de la esquina donde la cajera me decía anímate. Guapo. Que las mujeres abundan. Yo sonreía. Pero por dentro gritaba. El legado de Alba era una carga, su sacrificio por mí me obligaba a uno propio. A callar por normalidad. Noches en vela. Fumando en el balcón. Mirando las luces de los bares de Fuencarral donde la gente reía sin máscaras. Una semana después. Javier me invitó a una reunión en su piso en Lavapiés, un grupo de amigos LGBT. Vino y charlas profundas. Fui. Temblando.
El piso era un caos bohemio, pósters de Pedro Almodóvar. Libros de Federica Montseny. Olor a curry de una cena improvisada. Allí. Entre risas y confesiones. Conté mi historia. Mi padre era trans. Y me dejó esto. Mostré la carta. Silencio. Luego aplausos suaves. Abrazos. Bienvenido. Rubén. Eres uno de nosotros. Esa noche, Javier y yo nos besamos por primera vez. En su sofá raído. Con el sabor a vino y a libertad. ¿Fue torpe? ¿Urgente? Como si el mundo se acabara. Pero al amanecer. El pánico volvió, ¿y si esto destruía todo? El regalo de mi padre me había liberado. Pero también me había empujado al borde. El beso con Javier fue el detonante. Un fuego que se extendió por mis venas como pólvora en las calles de la movida madrileña de los 80. Desperté en su cama esa mañana. Con el sol filtrándose por las cortinas finas de su piso en lavapiés. Pintando rayas en su pecho desnudo. Él dormía plácido. El cabello revuelto. Y por un momento. Me permití mirarlo sin culpa, la curva de su mandíbula. El tatuaje desvaído de una rosa en su antebrazo. El ritmo suave de su respiración. Madrid rugía afuera, claxones en la ronda de Atocha. Vendedores ambulantes gritando calamares. Pero dentro. Había paz frágil. Me vestí en silencio. Dejando una nota, gracias. Necesito tiempo. Salí al caos de la mañana. El mercado de Antón Martín bullendo de olores a pescado fresco y frutas maduras. Caminé sin rumbo. El Manzanares brillando a lo lejos como una serpiente plateada. El secreto de Alba ya no era solo suyo, era mío. Y lo había compartido con Javier. Un extraño que ahora sentía como ancla. Pero el miedo acechaba, ¿y Laura? ¿Y el trabajo? ¿Donde chismes volaban más rápido que el ave? ¿Y la familia? Esa red raída de tíos en Leganés que me verían como el fracasado gay. Llegué a mi piso en Malasaña al mediodía. El lugar todavía olía a ella, su crema de lavanda en el baño. Su taza favorita en el fregadero. Llamé. Laura. ¿Podemos hablar? Su voz al teléfono era un hilo tenso. Estoy en el café de la Plaza de España. Ven. La encontré allí. Con un cortado humeante. El periódico abierto en una página de sucesos locales. Se veía exhausta. Ojeras como medias lunas. Rubén. Sé que es real. Lo vi en tus ojos. Pero duele. Joder. 2 años fingiendo. Lágrimas contenidas. Y yo me senté frente. Las manos entrelazadas para no tocarla. No fingí el cariño. Solo. El amor. Hablamos 2 horas, de sueños rotos. De cómo Madrid nos había unido en una burbuja falsa. Al final. Un abrazo seco. Sé feliz. Rubén. Mereces eso. El alivio fue efímero, esa tarde. En el trabajo. El bombazo estalló. Mi jefe. Un tipo cincuentón con corbata floja. Me llamó a su despacho con vistas a la Cibeles. Rubén. Rumores. Sobre ti. ¿Ese freelance? ¿Y lo de tu padre? Salió en un grupo de WhatsApp. La gente habla. Su tono era paternal. Pero sus ojos calculadores. No afecta el curro.
Pero cuida tu imagen. Somos una agencia familiar. Salí de allí con la rabia hirviendo. Como si me hubieran marcado con hierro caliente. ¿En el baño? Vomité el almuerzo. El espejo devolviéndome un rostro pálido. Ojos rojos de quien ha tocado fondo. Esa noche. Solo. Abrí la caja de Alba de nuevo. Entre las cartas de Miguel. Encontré una foto que no había visto, yo. A los 5 años. En los brazos de mi padre. Ambos riendo en la feria de San Isidro. En el reverso. Escrito con letra temblorosa, Rubén. Te escondí mi verdad para protegerte. Pero ahora. Protégeme tú, vive. Lágrimas calientes cayeron sobre el papel, emborronando la tinta. El turning point llegó entonces. Un trueno en mi pecho, no podía seguir enterrado. Llamé a Javier. Ven. Necesito que me veas romper. Llegó con una botella de Rioja y una sonrisa tentativa. En el salón. Con las luces bajas y el vinilo de Sabina girando en el tocadiscos y nos dieron las 10 y las 11. Y sin decirnos nada nos quedamos los dos. Le conté todo, el beso. El despido implícito. El vacío. Él escuchó. Sin interrumpir. Su mano en mi rodilla un faro. Rubén. El mundo es cruel. Pero tú no tienes que serlo contigo. Me besó entonces. Lento. Explorando. Y por primera vez. Me entregué. Nuestros cuerpos se enredaron en el suelo. Alfombra áspera contra la piel. Jadeos ahogados en el cuello del otro. Fue catarsis. No solo placer, cada toque borraba una mentira. Cada susurro te veo sanaba una herida. Pero el amanecer trajo la resaca emocional. Javier se fue a trabajar. Prometiendo volver. Yo. En cambio. Me enfrenté al espejo, eres gay. Rubén. Hijo de Alba. Y está bien. Llamé a mi terapeuta. Una mujer en Chamberí recomendada por un foro online. Empecemos la semana que viene. Dijo. Pequeños pasos. La Vica CH no había terminado, se acumulaba en detalles punzantes. Un tío llamó, Rubén. ¿Qué es eso de tu padre? Trans. ¡Qué vergüenza para la familia! Colgué. Bloqueando el número. Pero el veneno se filtraba. En la calle. Un grupo de chavales en la plaza de Callao me miró raro. Uno murmurando marica al pasar. Madrid. Ciudad de luces y sombras. Me recordaba que la tolerancia era frágil como cristal de la Puerta del Sol en Nochevieja. Semanas después. El clímax se gestó en una cena familiar improvisada. Mi prima Lola. De Arganzuela. Insistió, ven. Rubén. Por Alberto. Fui. Con Javier a cuestas. Presentado como amigo. La mesa en el comedor de su piso. Con jamón serrano y gambas al ajillo. Se tensó cuando saqué la carta. Mi padre era Alba. Y yo. Soy gay. Silencio de plomo. Tenedores suspendidos. Mi tío. Rojo como un tomate de la Mancha. Gruñó, esto es por culpa de esa puta ciudad. Madrid corrompe. Lola lloró. Pero abrazó. Lo siento. Primo. Deberíamos haber estado ahí. El caos estalló, gritos.
Platos chocando. Mi tío saliendo dando portazo. Javier me sacó de allí. Al aire fresco de la noche. Donde las estrellas luchaban contra la contaminación lumínica. En el coche. Rumbo a mi piso. Rompí, sollozos guturales. Puños contra el salpicadero. Me odian. Todo por un beso. Por una verdad. Él aparcó en el retiro. Me tomó en sus brazos. No todo. Yo te veo. Alba te ve. Tumbados en el asiento trasero. Bajo la luna menguante. El dolor se volvió un vacío donde antes rugía la tormenta. El regalo de mi padre había destruido la fachada. Pero en las ruinas. Atisbaba luz. Sin embargo, el precio se cobraba, amigos que se distanciaban. Un despido por recortes en la agencia. Desempleado. Vagaba por Madrid como un fantasma. Buscando curro en cafés de la Latina. Donde el olor a chocolate caliente no curaba el hambre de aceptación. El desempleo fue un yugo invisible. Cadenas que me ataban al sofá de mi piso. Donde el polvo se acumulaba como remordimientos. Javier venía cada noche. Trayendo sobras de su curro en una galería de arte en el barrio de las Letras, croquetas de su madre. Que cocinaba en un piso atestado de libros en Vallecas. Come. Amor. Madrid no perdona a los flacos. Decía. Con esa sonrisa torcida que me desarmaba. Cenábamos en la terraza diminuta. Mirando el atardecer teñir los tejados de naranja. Hablando de tonterías, el último escándalo en Sálvame. El calor sofocante que anunciaba la verbena de la Paloma. Pero bajo la charla. Latía el trauma, mi tío no llamaba. Lola solo mandaba mensajes tibios. Y Laura. Un email corto, me mudo a Valencia. Cuídate. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales en las fiestas de San Cayetano, fue un goteo de verdades que me obligaron a gritar lo que había susurrado toda la vida. Una tarde. En la terapia. Con la psicóloga, una andaluza de ojos penetrantes llamada Paz. Lo solté todo. Me siento roto. Mi padre me legó libertad. Pero duele como un cuchillo. Ella asintió. Garabateando en su libreta. La libertad siempre duele primero. Rubén. ¿Qué harás con ella? Salí de allí con una tarea, escribirle a mi tío. Lo hice esa noche. En el portátil viejo. Palabras crudas, tío. Tu vergüenza es tuya. Mi verdad es mía. Si no la aceptas. No vengas. No respondió. Pero el acto fue catártico. Como romper una olla en la Semana Santa de Sevilla. Javier lo celebró con una cena romántica en casa Lucio, huevos estrellados y revuelto de setas. El bullicio de políticos y artistas en las mesas vecinas. Bajo la mesa. Su pie rozaba el mío. Un código secreto. Brindo por Alba. Dijo. Alzando la copa. Y por ti. Que sigues su fuego. Nos besamos en el callejón al salir. Apasionados. El ladrido de un perro como único testigo. Esa noche. En mi cama. Nuestros cuerpos se movieron con urgencia sanadora, sudores mezclados. Gemidos que ahogaban el pasado. Te quiero. Murmuró él al oído. Y yo. Por primera vez. Lo creí posible. Pero el mundo no se doblega fácil. Una mañana. Caminando por la Gran Vía. Un excompañero me paró, Rubén.
¿Es cierto lo de tu padre? ¿Y tú? ¿Con tíos? ¡Qué putada! Tío. Su risa falsa me heló. Lo enfrenté. Voz firme, sí. Lo es. Y no es una putada, es mi vida. Me fui erguido. Pero el pulso martilleaba. En casa. Busqué curro online, un puesto en una ONG LGBT en Chueca. Ayudando a jóvenes saliendo del armario. Entrevista al día siguiente. Nervioso. Ensayé respuestas frente al espejo. Pero cuando entré en la oficina luminosa, con pósters de orgullo y mesas llenas de gente diversa, fluyó. Traigo mi historia, dije al entrevistador. Un chico con piercing en la ceja. Y quiero ayudar a que no duela tanto. Me contrataron. El primer día. Orientando a un chaval de 19 de Parla, miedo en los ojos. Familia religiosa. Recordé mi propia salida, el terror. El alivio. Madrid es grande. Pero tú eres más. Le dije. Él sonrió. Tímido. Y algo en mí se soldó. El clímax personal llegó en el orgullo. Ese torbellino anual que transforma las calles en un carnaval de colores. Javier y yo marchamos. Mano a mano. Bajo el arco iris gigante en la plaza de Colón. El calor era asfixiante. Cuerpos sudorosos rozándose. Música de Rosalía retumbando desde los floats. Grité consignas, amor sin armarios. Pero el verdadero grito fue interno, rechacé la vida vieja. El novio fingido. El hijo callado. En la fiesta posterior. En un bar de Huertas. Bailamos hasta el amanecer. Sus labios en mi cuello, un juramento silencioso. Sin embargo, el precio se cobraba en ecos. Mi tío. Borracho en una llamada nocturna, has destruido el nombre de Alberto. Trans. Gay. ¡Qué vergüenza! Colgué. Pero el veneno quedó. Lola vino un día. Con pastel de la abuela, lo siento. Primo. Él es de otra época. Pero yo te apoyo. Hablamos horas. Llorando por Alba. Por las mentiras que nos robaron infancias. En el trabajo. El primer conflicto, un donante conservador retiró fondos por temas sensibles. Mi jefe maldijo. Pero yo propuse una campaña, Legados Ocultos. Inspirada en mi padre. Historias de familias rotas y reunidas. Salió en redes. Viral en Twitter. Con miles de shares. Gracias. Alba. Susurré al cielo nublado de un atardecer en el templo de Devod. Javier y yo nos mudamos juntos a un piso en Embajadores, pequeño. Con balcón a la vía del tren. Pero nuestro. Empacando. Encontré una última carta en la caja, de Miguel a Alba. Si tu hijo lee esto, dile que el amor trasciende cuerpos. Es el alma lo que quema. La enmarcamos. Colgada en la pared como talismán. El clímax no fue victoria ruidosa, fue quietud, una noche. En el sofá. Con Javier dormido a mi lado. Sentí paz. Había dicho lo indecible. Rechazado el sacrificio heredado. Madrid. Con su pulso incansable. Me había visto caer y levantarme. La curación no llega en oleadas dramáticas. Como en las películas de Pedro Almodóvar donde las pasiones se resuelven con un tango en la lluvia, llega en gotas.
En los silencios cómodos de un piso en Embajadores donde el tren pasa cada hora. Recordándote que la vida avanza. Implacable. Javier y yo construimos rutinas, mañanas de café en la plaza de Lavapiés. Con churros del bar de la esquina y planes para el fin de semana, un escape a Toledo. O un vermú en las Vistillas. Él pintaba en su estudio improvisado. Yo escribía informes para la ONG. Pero por las noches. Compartíamos historias, su salida en la uni. Mi primer crush en el instituto. Eras un Romeo reprimido. Bromeaba él. Y yo reía. Libre por fin de la culpa. El precio del legado se pagaba en ausencias. Mi tío nunca volvió, murió un año después. De un cáncer silencioso. Sin reconciliación. Su funeral en Leganés fue un asunto frío. Yo al fondo. Javier a mi lado. Y Lola susurrando, él te quería. A su manera torpe. No lloré por él. Sino por el padre que Alba podría haber sido sin el peso de la vergüenza. Laura. En cambio. Renació en Valencia, fotos en Instagram de ella con un profesor de surf. Sonrisa radiante. Nos escribimos ocasional, me alegro por ti. Rubén. El mar cura todo. En la ONG. Mi historia se convirtió en puente. Di charlas en colegios de Usera y Carabanchel. Ante chavales con ojos asustados que me recordaban a mí a los 16. Mi padre me dejó un regalo que dolió, su verdad trans. Y la mía gay. Pero duele para sanar. Preguntas llovían, ¿tu familia te rechazó? Algunos. Pero Madrid es familia si la buscas. Javier venía a las sesiones. Orgulloso. Y después. En el metro de vuelta. Me besaba en un rincón oscuro, eres mi héroe. Cabrón. Un día de otoño. Con hojas crujiendo en el retiro como confidencias olvidadas. Visité la tumba de Alba en la Almudena. Llevé margaritas y la carta de Miguel. Enterrándola en la tierra húmeda. Gracias. Mamá. Por el fuego. El viento de la sierra susurró entre los cipreses. Y por primera vez. No sentí vacío. Sino plenitud, un hombre de 29. Amando a otro. En una ciudad que, pese a sus grietas, brillaba. El IHN tocó a los que dolieron. Mi jefe de la agencia. Años después. Me contactó, Rubén. Lo de tu despido fue una mierda. Estoy en terapia por mi homofobia reprimida. No volví. Pero lo perdoné en silencio. Lola se casó con una mujer. Invitándonos a la boda en un cortijo de Aranjuez, bailes bajo las estrellas. Jamón y risas que curaban heridas viejas. La vida se asentó en lo cotidiano, discusiones por el mando de la tele. Viajes a la sierra para senderismo. Donde Javier y yo follábamos en tiendas de campaña bajo cielos estrellados. No era perfecto, el dinero apretaba. Madrid encarecía. Pero era auténtico. El regalo de Alba no destruyó, reconstruyó. Ladrillo a ladrillo. Un domingo. En el Bernabéu. Viendo al Madrid ganar 3-1. Grité goles con Javier. Su mano en mi bolsillo trasero, un secreto dulce. Al salir. Bajo la lluvia fina de primavera. Le dije, ¿sabes? Pensé que el amor era una jaula. Pero tú eres la llave. Él sonrió. Besándome en la boca de metro, ¿y tú? El tesoro. El final no es un cierre con lazo, es un comienzo abierto. Como las puertas de la Puerta del Sol a medianoche.
¿Es justo que el dolor forje la alegría? ¿O es solo el precio de ser humano en esta danza loca de cuerpos y almas? Madrid sigue girando. Con sus secretos y sus gritos. Y yo. Rubén. Hijo de Alba. Camino sus calles con la cabeza alta. Sabiendo que el legado no pesa, ilumina.